עס האט זיך געביטן מיט דער צייט, איז ווען ס'האט זיך אנגעהויבן איז עס געווען כמעט אינגאנצן אידיש-אידישע טעמעס, וועגן שרייבער, וועגן די דאטעס, וויכטיגע דאטעס אויפן קאלענדאר, אויב עס איז געווען א יום טוב אדער עס איז געווען א פייערונג אדער א יזכור טאג, און מ'האט אויך געהאט פארשטייט זיך פארבינדונגען מיט אנדערע, מיט צייטונגען וואס זענען ארויס אין אידיש און מ'פלעגט ארויסנעמען ארטיקלען וועגן טעמעס מערסטנס צו טון מיט אידן, און מיט דער צייט האט די האט מען געזאגט מיר דארף איבערגעבן מער וועגן לעבן דא אין אויסטראליע, איז עס ביסלעכווייז איבערגעגאנגען צו וואס קומט פאר דא אין אויסטראליע, האט מען געהאט מער געשפרעכן מיט היגע אידן וואס האבן שוין אדער געשריבן דא אין אידיש אדער פארגעשטעלט און אזוי ווייטער, און נאכהער איז געגאנגען נאך ווייטער און זיי האבן געזאגט ניין ניין איר מוזט האבן נייעס, איר מוזט האבן ידיעות, האט מען זיך פארבונדן מיט קארעספאנדענטן פון ישראל וואס האבן איבערגעגעבן באריכטן פון ישראל, און מיר האבן אנגעהויבן צו האבן אינטערוויוען פון אנדערע לענדער אויך, אמעריקע פארשטייט זיך און אזוי ווייטער, און אזוי ווי ס'האט זיך דערעפנט די גאנצע טעכנאלאגיע און די פארבינדונג איז געווארן אסאך גרינגער, האט מען אנגעהויבן צו האבן אויך רעפעראטן פון אנדערע לענדער, פון איך האב געהאט א לאנגע צייט רעפעראטן מיט מענטשן פון פראנקרייך וואס איך האב מיטגעארבעט מיט מיט מעקס קאהן אין אין פאריז, און ער האט געמאכט זייער אינטערעסאנטע רעפעראטן מיט פראנצויזישע אידן, סיי די באקאנטע ווי אלי וויזעל וואס האט אנגעהויבן שרייבן אין פראנקרייך פארשטייט זיך, סיי מיט מארק האלטער און אנדערע וואס זענען באוואוסטע שרייבער דארטן, און זייער אינטערעסאנטע געשיכטעס פון אידן וואס האבן איבערגעלעבט די מלחמה, אסאך פון זיי באהאלטן, באהאלטענע קינדער אדער ארויסגעשיקט פון פון פאריז און אזוי ווייטער, איז דאס עקזיסטירט אויף דער אינטערנעט ביזן היינטיגן טאג, איז דא ביסלעכווייז איז עס אויסגעברייטערט געווארן, געווארן א מער וועלטליכע פראגראם און א מער אקטועלער פראגראם מיט באריכטן וועגן געשעענישן נישט בלויז צווישן ביי אידן נאר בכלל אין דער וועלט, און אויך א בולעטין פון די לעצטע נייעס וואס כ'האב געמוזט אנשרייבן פון אזוי ווי יעדער נייעס אויף יעדער ראדיא סטאציע טוט עס. איז פארשטייט זיך מוזיק איז געווען א גאנץ גרויסע טייל פון דעם, אידישע לידער און אזוי ווייטער, אבער ווידעראמאל מיט דער צייט האט מען באגרענעצט די לידער און געוואלט מער רעדן און באריכטן און אינטערוויוען און ווינציגער און ווינציגער לידער, ווייל זיי האבן געזאגט אז דאס איז אביסל פויל בלויז צו שטעלן צופיל לידער. יא.